AIFAESA destroi produtu liu prazu iha REWA, hafoin halo apreensaun iha loja sira. Iha inspesaun sirkulár Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, AIFAESA, iha semana ne'e hala'o inspesaun ba loja 66 iha RAEOA. Husi inspesaun ne'e ekipa halo apreensaun ba produtu balu ne'ebé liu prazu no halo kedas destruisaun ba produtu refere. Diretora Operasaun Claudina Soares Pinto hateten, AIFAESA sei prosesa estabelesimentu 19 tanba komete infrasaun hodi aplika sansaun ba sira. Prezente husi ita-nia órgaun, no mós ita-nia setorál sira, dirijente husi setorál sira, hanesan IGT, Autoridade Tributária, Tani Konsumidores, no mós reprezentante SERVE, ita hamutuk ho autoridade másimu ne'e, PNTL, no mós reprezentante GDOA. Ita halo destruisaun ba iha atividades ne'ebé maka ekipa inspesaun, operasaun AIFAESA halo iha durante loron haat ne'e, ita halo inspesaun ba iha estabelesimentu hamutuk 66 estabelesimentu, ne'ebé mak husi 66 estabelesimentu ita deteta katak iha estabelesimentu hamutuk 19 ne'ebé mak komete irregularidade, entaun produtu sira ne'ebé mak tama ba iha prosesu inspesaun ida-ne'e ita rekolla hotu para depois ikus ohin loron ida-ne'e ita halo destruisaun antes ekipa sira konklui sira-nia traballu iha RAEOA. Ita haree katak iha produtu sira ne'ebé mak ohin ita halo destruisaun ne'e iha mós hahán, no mós iha sasán sira ne'ebé mak la'ós ai-han. Ne'ebé alimentares no mós non alimentares, inklui sigarru ilísitu sira ne'ebé maka ita-nia ekipa sira halo apreensaun ba iha produtu sira-ne'e. Ba iha prosesu ida, ba iha prosesu apreensaun ba iha materiál konstrusaun sira-ne'e, ita husi parte DMP, hamutuk ho ekipa DO, kuandu bainhira halo inspesaun i deteta irregularidade komete husi operadór ekonómiku, ita halo salajen ba iha produtu sira-ne'e. Para depois sira labele kontinua fa'an, i ita sei kontinua monitoring para atu bele garante katak depois ita halo tiha salajen, produtu sira-ne'e kontinua guarda ho di'ak para depois ita kontinua prosesu ba iha prosesu sira tuirmai. Entaun produtu sira-ne'e hotu mak ita rekolla husi estabelesimentu sira-ne'e hodi bele kontinua halo destruisaun. I prosesu tuirmai ita sei kontinua prosesa ba iha ita-nia operadór ekonómiku sira ne'ebé mak komete infrasaun sira-ne'e. Produtu ne'ebé ekipa halo destruisaun hamutuk besik 600, kompostu husi item ai-han no la'ós ai-han. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee estabelesimentu sira ne'ebé komete infrasaun sei aplika koima mínimu dolar 250 no másimu dolar 10.000. Emerenciana Martins, Romualdo Neves, GMN.